Kami marga Sitorus rapak do tulang mangiut nami guntung. Song ni tulang nami marga mangucong. Song ni ma nak disalut hula nami na marga marangi Sitorus do pangaribuan. Song ni hula ni anak majay nami marga Sitopul. Raja nami tulang. Song ni badiamu amang raja inang sorry badan apalagi ditikyon ima dinaong postang akang nami tungpe di bagasan jabutor raja nami namang ito mangili maami tuhamu mamereng sikong mangida di tempat naong maralaman baday nang iya karaja akang natulang tungpe di bagasan jabuna dobe ditikyon madong mau nanti kudak kami tuhamu na raja di tulang nami, hula-hula nami sa loob na hima di ulaw taon, ulaw sa rumatua nanay tarunota ang nga na persatok inani inanami on alali raja nami natuktong do kami mangido paso-paso siya kamuna tulang nami, hula-hula nami sa loob na asa bergite di perborham ni dahango dapat di kami akadus ni roha jupang na jilalahan dapat na diluluan bisa luhut pinopari hima akang namion mula-ulaw no nakarajalami ulaw sa rumatua ma di paramoting dahon mula tung sa manibe hata huwa siya kami pwede ni suhud madung muli ate kurang maami di haroromo na sa luhud na hula-hula namin tulang namin dong at tubo namin buru bere suwang soni si matuan niya kami todong nang ale-ale ni dahon soni mahata siya kami pwede ni suhud mula ate kurang mali kita sa luhud na lumowi pa dito ata buti ma upasa ma sudah bang lecahat jujur mulu soal jujur mulu di Opuelsa Borsitorus ima di pertuana di hari Senin tanggal 20 bulan 5 tahun 2022 ia opung nami namargoar oputopang manurung namangala boru nirajai Borsitorus sia siu bakubak anak dulu boru mai dua anak si pai dua siano putopang ima opusi marnakok namangala boru nirajai boru cidijak gabe do on raja nami marana marboru marpahopu sianana marpahopu siaboru anak si pai dulu ima oputiurma manurung namangala boru sinurat gabe donian raja nami marana marboru marpahopu sianana marpahopu siaboru iya na boru nami siakangan na marhamulian maon dumarga Sitorus gabe dona boru nami on marana marboru marpahopu sianana marpahopu siaboru iya na boru nami sipai dua marhamulia mau tumarga dolok sariru gabe doon na boru namion marana marboru marpahopu sianana marpahopu siaboru ia anak siakangan ima siano puci Charles manurung namangala boru ini rajai boru mangusong anak siakangan dulu 5 mai boru 5 anak perjolo 5 opus mangara na mangala boru nirajai boru Sitorus gabe do on raja nami marana perboru anak sipai 2 5 opuroida manurung na mangala boru nirajai boru pangaribuan gabe do on raja nami marana perboru marpahopu sianana do siaboru anak si petolu ima opusielsa namangala boru nirajai namangala boru Sitorus ima na palata baru-baru noaing na bostang di jabu tubuna sada may anak opak may boru anak siakangan namangala may boru nirajai boru Sitopul alai raja nami dang arong dope urak natogu di anak konami on gomosto tami konami mangido ami tu akatulang nami anggia ma di budini
hari di parlaoni inum namion anggia maasi rohani Tuhan dilema aka urak natogu di anak namion doh dengkan dia kakelo kana maranak merporu mai mersogot jala dengkaman yani begiota musina ya boru nami siakangan imana Elsa nama hamulia mai tuana nina boru nami marga padiangan tuguna dolu bawa boru mayobat boru sipai dua imana Eron nama hamulia mai tuana nina boru nami nama marga sikalingging tuguna dolu mayanak boru sipai tolu imana Repal nama ramulia tuana nina borunami per Malaysia tuguna dua bawa boru sipai obat ima na deriska nama ramulian tuana nina borunami markamunte tuguna dua boru penguma sude Sara may parumain Sara may anak boru opat taba mahela walu jadi pengumuman sudah pinopari pahoku 22 pengumuman sudah 22 halak Raja Nami pinoparna Tuma inanamion di tanggal 15 bulan 5 tahun 1944 oh 54 dok 54 tutup usia tanggal 27 bulan 5 tahun 2020 jadi gomma umuri nung namion ono usia tahun songonima songoreawa hidup jujur ngolu ni dainangon bima pasatami ma diaga hurangan nawi dihamu permusik nami ada risok kami nang ngabuto na kami perumudan mang majo uning-uningan ni damang alu hunda mang ma tuwa puta mertua dewata unung-unung kudamang ma tu amat raja inata sorry bada hata kudamang ma tu situan madurok asa bergulir na saluhut narita noon sumuni manang do ragam ni akabulaw benda mang ma godang mula-mula asai mes berdua matong perlingguman ni dikke na mopo di batak tarakto sirot tua sa horas kita di barorot benda mama godak soba tua puta mertua di batak asa bulungi pinasa men natong tabo ban pangarahodi agka hatani raja himantong nalaho mangarahodi agka ulota abala dikyon asa dirahudi hatani raja ulon taon sadarion ban mada ban ma hugot soba tu amata raja
na bonana sitor mangdo tong roting na gabi atong pinarmana ibut gabi matong mangdo pinar buruna beda mga kota soba tuho situan natorong. Mula di kamu perbuatan anu alanung di batu kamu Panginoon namin asa isok kami suhu dengan kahangin namin na magdungat tuho marga manulog asa dito jupang akasadan ni Roha ihani asa tapunan si bagan di matong dinulog ni tao bandiringan oras mahamit tos dulu semua nandun kami na magdungat tuho oras marsi pairing baing gotang ni hahana doho ini. Alalas sesuatu dan doa kebotonani dinabuat tuh ni kotak kami asa hariara mahunana hariara nang doa buruna gabi binaro amana yung gabi matong nang doa binar buruna bada mga kotak ni amana doa buruna. Nang doon dito wata inamalong kajang nubur di natuto namin dari nang sarong matua nang sarong matuari jadi ope di hamo promosik namin asangkit man yan sahat akan kami namar marangi suhut do namar marangi sahat tu na sarong matua jara unggajang umur sian na dua-dua namin maparadikyo asa jupang sonirong pernis dua-dua asa aduh-aduh katong nubu aduh hati tugu-tugu ni horbo nang sarmadu matong kami bukuran ni na dua-dua satu nomor ini satu nomor beda mga godang sarong madwe. Sumni nang do hida suhut namar hamarangi sumni nang do namar domat tubuh adoran so tajalo hasan-hasan itu di kota wah langsung nama tortor di hidang atau jono tahoras semua asa tortor musim di hidang dosor harta langsung tortor ta asa adoran so ujungi Tata horason tuan godakta alas on nama pador toron di kita suhut marga manurung jadi semunima yang non di nama ngadiati kami akan huda-hudamu kamu pamurun nami deh suhut ulah kami non nong nama ngadiati seliak mantok kami son nama ngebas nungi didiat na paduahon Roma hamu guru nami semunima nang didiat na paduduhon Roma nasa horongnya tulang hula-hula semuni nang doon ka hula-hula namang itu sih nalaho pasato lulus daging nami aka pergileng muna semuni maran non tabayan natin asa buito simpel ibin non sa ilugi asa bito tajaro hasa hatang na ilos marwata jadi ang permusik nami
ala nasi sonda mahami madoktor nami suhut sumuni nang nomor domat tuh asa dan mengalit mahami asa miuli matotanolia dan matop pinjam pasut besok kami suhut nang mengalit domat tuh saya tuh kata mah masuk beda bang mah godang si lihat jadi masih lihat kami lihat horas. Jadi hidup jadi polo tupe gabi adok sono perubahan narengga na saurik aka perubahan narengga me jadi ala tonggo pehurin kami sator sida jadi ope partikianon dinang mangalit kami suhut sumani nomor domat tubuh ope upasatai ma tuhamu pamurun nami. Jadi mau lihat tema dia mau rajai hula-hula nami raja manorong terlumawi dihita boru bahwa ada suratan. Jadi raja nami jong doa mi dison pamorongmu doa kaboru bere doa bere alai raja nami molote tung tangan marsomba kami akan akumu nabulo suhamu hula-hula nami salas maruhan dagingmu lasoran totemu anggia luar yang nanengro boy yang kubaik kami tangan marsomba tuhamu jadi alani permusik nami jadi alau kami marsomba hula-hula nami peda banget tuh berdang sopai.
Jadi somani ma dihamu raja hula-hula nami molotong songoni te paroni hami ya nak kamu saya anggiat ma suari-hari nganing ro masu de bata asaboi usik siani penun nami tu hari-hari nanang ro songoni ma pasak kami ma tu raja hula-hula nami Maulati mani hamu raja ni pamurun nami dinang roh hatok kamu marsubah kami akka hula-hulamu pasatamu ketong akan nauli nadenggan tuhani hula-hulamu anjir patutu somon nagapon ni si dua-dua asa binatipun hujur metong dito bini adian mana tu dia betong kamu raja ni berkenaan raja ni buru nami mana maka usi matong dapotan persawa dia kan nauli nadenggan lapuna sahat murak kini tuhani akka hula-hulamu asa dohono matong soni dapat si dua-dua asa bagus bentuk nama halto beluk do nama rubian oh sebatok kami raja ni hula-hulamu nama caro tu kedana matong di hamu raja ni pamurun nami nama ngaleon matutu. Jadi sorima ya hamu raja ni pamurun nasrohan nami dinaroh hamu masuk kami ope urusan nami dotok tamu buru akka pamurun nami jadi dia mau bagusin kami para dan urut mahami mengurusi akka pergelemon nami pamurun nami bendamang ma godang nahotar itu sih
si Torus, tulang nami si Mangucong. Walau mabuat sada tua ni ulau songon ulau no sarmadua raja nami. Di korono kamu pasang mon nami lo kamu raja ni hula nami tulang nami. Laho manami kami akakele. Soni ma. Kamu asarot hula nami. Laho manami kami.
tema di kamu permusik kami belum langsung nani di batu kamu panggilan nani semuanya nanti kamu rajani pamorun nani dinaro kami kini pasahatong mengurusi kamu uhun pasahatong akadai nani asa lasma rohani rajani pamorun nani dumuma di kamu nasa horong ni hula-hula semuanya nang dohut tulang las dan dinami las roh kami dinaro kamu raja nami mengurusi kami jadi suhun waka pasangan tangiang tuhami pardele memona asan dia batong aka tangiang nahu pasahatan itu beraja ni pangurunan semoni nang dohut na pinasa nasa horong ni hula-hula tuhami pardele memona asa dohona matong sone dapat dua-dua asa dikumen ngeringir bulung air rata-rata aka tangiang dohut pasu-pasu na pinasa munai tulang raja nami asa tuta mertua pertama napa serton jadi wah kirain nama teh mengunjungi nama masih ajar kita jadi semuanya mah ala nungga sebagai kami tuan ikut nami jalan nungga berfatami mengurusi pengurun nami semuanya nak hula-hula nami ro mengurusi dan nyari nungga las roh nami jadi oke jamu permusik nami asa tinahu matong aktif asa bina metong tu penempatan tu panjang mas tio pada udah nama tu kodang hasa hadat